Jotono khulumbai kha. Bharat ha kotor yokmani salno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham tei khulumma yapharo. Phaidi chwng o salo Bharat ha kotor phiyoknani bagwi je freedom fighter rokno chwng muitok khailainai, borokni uansukmung, borokni nahormung, Bharat ha kotorno borok bahai khe khainani muchuk, boni dagimung, uansukmung rokno chwng muitok khailainai. Tei thansa ni bisingtwi bahai khe choba khaiwi dophano phiyokma, o laibuma rokbo chwng o salo muitok khailaiwi, chini Tiprasa dophano bo chwng thansa ni bisingtwi bahai khe bwskango agowima, yoksawi ma, bono chwng uansuk lainai. Jotono hambai, khulumbai kha.